Oke teman, kembali bersama AR Truck Shop. Kali ini kita mau tayangin sebuah video yaitu testimoni talang air kender yang kita putar-putar, kita injak-injak. Namun barangnya tetap utuh kawan ya. Barangnya begitu elastis. Dan buat kalian yang berminat mau order silahkan hubungi nomor yang tertera. Nah, barangnya masih utuh kan? Ayo buruan, buat kalian yang berminat langsung aja hubungi. Oke, jangan lupa like, comment, and subscribe.